Hi guys! A day in my life as a part-time content creator na wala pang sahod at hindi naman sikat sa social media. May nag-comment ngay-an, usa na follower. An iya yakan, pagwaray-waray liwat it imo voice over. Sana mapansin. Hihihihi. Manggod, waray ko pa ka-try magwaray-waray ha akon voice over. Salamat ha nag-comment, baga na-challenge kita hinin yana. Ha mga diri nakakaintindi, pag-comment liwat kamo dida ha comment section, pag-istoryahan na la naton an akon ginyiyinakan. Yana ngay-an, ini nga video, amo ini an ganap namon han gab-i han New Year. Oo, dida pa ini ikapitsa 1. Yana ko la ka-upload, kay baga na-busy man kita hin kadamon ganap ha kinabuhi. Pero aay di na, first time ko gud makag-New Year ha usa nga hotel. Naka-experience na gad man ako hini. An una, pangandoy ko la ini ha akon kinabuhi. Aadi ngay-an kami ha Fairfield Marriott Hotel. Usa ini nga hotel ha Mandaue City, Cebu. An ira ganap didi han New Year, maghuhulat kamo pag-countdown. Tas saragyaw ngan irignom. Mga mi, unlimited drinks ngay-an hira didi. Hasta gud tim pagtakas pag-inom. Ikaw na gud la it madiri. Duridilain ngay-an it may-ada nira didi nga irimnon. Ha tinuod la, diri ako maaram it mga ngaran kon ano adto. Basta nayakan la ako ha barista na ikaw na la it bahala paghimo it akon irimnon. An ira yakan, dapat daw ha balay ka la mag-New Year. Kay masasabid ka daw paglinakat-lakat hit usa ka tuig. Ay agi, sana all na la kita hito. Matuman unta na sige la it paglinakat-lakat. Pagbigi na gad la ako niyo, kay amo it akon kalipayan. Char! Basta, bisan diin ka talaga mag-New Year, kon batasan, batasan. Char! Uy, mga mi, maaram ka ba? Marasa na gud iglurop hit na swimming pool na aada tam luyo. Kay baga naabat na gud ako hin kapaso hiton nga mga time. Uy, waray sugad hiton. Maupay pa adi na DJ, maupay na it kasayaw. Baga nakatagay na gud ini hi ate girl. Maupay na la kon makauli ka pa niyan. Bangin la naton ka na la niyan dinhi. Char! Ikaw talaga, makiawayon ko ikaw. Dapat waray la aragway, sarangkay la dapat. Ay agi, may nababatian ako ha comment section na maiha daw an countdown. Excited ko gud man ikaw. Dida pa ngani ini ikapitsa 1, waray ka gud nagtakas pagkinaon han iyo humba ug pansit han iyo handa. Halagad kay nagsasamuol ka hadto, waray ka ngani nanhatag hin litson han Pasko. Char! O sige, aadi na, 58 seconds na la. Magka-countdown na kita. Pero pagbag-o na ikaw, ayaw na pagpinanlibak, ayaw na kaawa, ayaw na pagchinismis han iyo sapit na balay na burod, bisan waray asawa. Yana, kay bag-o na tuig, pagbag-o na kita aton mga batasan. Amo ini it aton batasan na dapat ibilin na didto ha 2024. Adto na, kay bag-o na na tuig, nagpabuto na hira. Dapat liwat kita, pag-start liwat kita hin bag-o ngan maupay na kinabuhi. Diri ko man ginyayakan na dapat maging perfect ka, at least naman dapat maiban-ibanan gad man an imo mga ginbuhat na diri maupay han una nga tuig. Sana malipayon ka yana na 2025. Damo pa nga grasya hit umabot ha aton kinabuhi. Hala, tubtob la ngay-an dinhi ini nga akon vlog. Sunod liwat ngan damo nga salamat.